Tale dou vosoti au niu mai cavu yaca. Kaila tale mana bula bei, mai Avaeke, Wailelei. Soqo bula dina edai, bula bei, bula bei. Pasifika ka vava, diri e loloma levu. O vanua ni sotasota, soqo na vatu kece ga. Kubautu vakayawa, neimami dela ni yavu. Me degi ga na yalo vata, masa a jera dau aya. Kaila tale mada bula bei, mai Avaeke, Wailelei. Soqo bula dina edai, bula bei, bula bei. Kaila tale mana bula bei, mai Avaeke, Wailelei. Soqo bula dina edai, bula bei, bula bei, bula bei, bula bei. Na Sere Vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai na noda program qo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka tiko kina ki vei, ki na kabani qo na Tribe, ena vuku ni nona veitokoni vinaka rawa ni da mai donumaka tale tu kina vuku ni noda program qo ena bogi vinaka nikua. Ia, vei keda vaka tale tiko ga ni vei kemuni na sema tale tiko ga mai qori ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena bogi edaidai. Vaka kina ki vei kemuni tale ga na sema tale tiko ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Ena kena mai voqa voutaki tale e dua tale na noda sere ena bogi edaidai. Na sere, noda sere vou ena bogi nikua. Qo na nodratou sere tale na matasere qo na Al's Paradise ena bogi edaidai. Na nodratou sere vou qo, na yaca ni sere vou qo, oya na Seni Dawadawa. Seni Dawadawa na yaca ni nodratou sere vou qo. Na itekivu ni sere vaka tiko ga qo na kena rorogo. Oya na dina ga me maroroi. Lomani 10 na yabaki vakacaca na nodrau veikilai tiko mai kei na nodrau veidomoni voli mai na veitau e rua, kedrau talanoa na sere tiko kina qo. Ia, ena vuku ni sere qo da rogoca matua kina ni dua na veimosimosi rau vakayacora na lewe rua qo. Da vakavinavinaka kina ki vei kemuni kece na sema tiko mai qori. Kaci ga Suka, bula vinaka tau. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena bogi edaidai. Laisa Radini Qali, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori i Jiliva, Kadavu. Dou sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua. Sa loloma bibi tu yani naita ena bogi edaidai. Ia, sa da na rogoca mada na noda sere vou ena bogi vinaka qo. Qo na domodratou na ilala na Al's Paradise. Seni Dawadawa. Me nomuni. Na Serevou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ena noda Serevou ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka toka kina matasere qo na Al's Paradise, ena vuku ni kena vakarautaki vinaka tale tu mai e dua tale na nodratou Serevou. Sa mai voqa voutaki tale vei keda ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani qori ki vei Ateca Dicoco Tabua, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou ga na lewe ni rumu 21, e Jacaranda, o Laisa, o Finau, o Milky, o Sisilia Lau, o Sisilia Varomusu, kei Sera Venina, kei Laisa, ni dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi nikua. Vakakina vei Adi Mere Tokalau, ni bula vinaka. Nanumi tale tiko ga yani kina qori, vei kemudrau ga vakaveiwatini, Mister and Missus Ratugi, mai na Sau Youth Camp qori mai Sigatoka. Na dou sema tu mai kina qori. Melaia Druma, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga qori o Nananai, vaka kina vei nomu yaca kei ratou na luvena o Vase, vata kei kemuni ga Mela. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Vei nanumi tale tu yani vei Sailosi Molikula, ni bula vinaka. Ni mai kina vei Tamoli, o Jack Ratu, o S Molikula, sema sara tiko mai Nadi ena bogi nidai. Tix Korobola, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ga qori, vakabibi ga vei kemudou na sema tiko ga qori Omkar Road, vei rau ga na Sam kei Aminio. Vakabibi ga vei ratou na taucoko na draiva ni tabacakacaka iTaukei e Nasese. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi nikua. Vei na yawa Celestino, ara na yadra mataqali, me qai nanumi ga yani kina qori ena delana totoka na ikelikeli, na Lidi, na koro Tobura. Vakabibi ga vei ki Delaniyavu, loma ni koro, na vei Sividra, o Buriwai, na koro Tubu mai Ra. Dou sa nanumi tale tiko ga yani noqu mataqali ena bogi vinaka nikua. Tubuna, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, o Ski, o Tuvili, o Tu, o Vili, o Bici kei ratou na boys. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo, kena qo me nomuni. E vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai qori, me nanumi tale tu ga yani kina qori. O Tubuna, dou bula vinaka, vakakina vei Masilina Badi. E, bula vinaka, bula vinaka. Mai Sunrise, mai Labasa, J Rokosuka, ni bula vinaka. Vakabula tale tu yani vei Lasaro Kaitani, drau bula vinaka. Mataqali, me qai nanumi ga yani kina qori vei tamai Senileba kei Peni Waqaliva. Na Sauvere Wainima, ga qo isa dou bula vinaka. E vakananumi vinaka tu yani Isikeli Vula, ni bula vinaka. Nanumi yani kina o Gas kei Vuki, drau sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Harold James Lor, bula vinaka, bula vinaka. Vakananumi vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakakina na veinanumi vagolei tale tu ga yani ki vei tinai Edwina Veremalumu, dou bula vinaka. Sa nanumi tale tu ga yani qori mai Tovata, mai Makoi, sa rua tu na vanua qori mai Tovata beka ga. Bula Nakwa Di Radina Ono, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vua na nomu gone yalewa o Wendy Radini Niu Lele. Vuli tiko ga qori mai Tavuni Catholic School, kei nona bubu a Kata Gonecava, kei na matavuvale mai Delaila Skau, veinanumi tu no yani o tinana e Australia. Isa, sa vakananumi vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi mai yasana qori. Vakakina vei Anaseni Navakaroko, ni bula vinaka, me nanumi yani so se qo na vakayacori toka qori mai Sakoco, Mister Mika, Miniasi Vosi, o Vikas kei turaga naita. Sega ni guilecavi kina ratou na timi qaqa ni Ra, mai na mai. A yadra. Vakakina vei Joe Mane Kurunawai. Dou bula vinaka weka. Me nanumi yani kina qori vei Jolame Roko Drega, marautaka tu ga na nona siganisucu nikua mai Pennsylvania. Mai na vanua levu ko Amerika. Qo ga i San Francisco. Yadra bogi tu ga ena bogi nikua, sa vakananumi vinaka tu yani. Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali. Sema sara tu mai, mai Christchurch, mai na veibolabula vulavula mai Niusiladi. Sa vakananumi vinaka tu yani mataqali ena bogi vinaka edaidai. He said that go bend your back, go bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Don't got to fear, number one in command. I came just to kill, me ain't too militant. They want figure eights, but I don't need a man. They love how me wine, I'm a true religion. Ia sa na mai cava tale toka kina na noda wase ni gauna oqo ni rogo Serevou ena bogi edaidai. Sa vakananumi vinaka tu yani vei kemuni kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ei, Den Tara, drau bula maleka, drau bula maleka. Vakananumi vinaka tu yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Kei na maka tale tiko mai na noda aua ni botiboti.